สวัสดีครับนักเรียนวันนี้พบกับครูสวัสดิ์นะครับ Hello students from other countries especially from Republic of Dominican or Cambodia ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่ Mega Go ม .4 นะครับม .4 Mega Go 4นะครับเราจะมาเริ่มดูกันว่าใน Mega Go ม .4 นั้นมีอะไรบ้างนะครับนักเรียนครับนักเรียนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนักเรียนอย่าลืมแชร์เพื่อบอกเพื่อนๆให้นักเรียนเพื่อนของนักเรียนได้ทราบด้วยนะครับว่ามีการทำ YouTube ชุดนี้เกิดขึ้นนะครับเพื่อที่ว่านักเรียนจะได้สามารถเรียนภาษาอังกฤษกันได้อย่างมีความสุขนะครับถ้าเกิดว่านักเรียนแชร์นักเรียนอาจจะแชร์ในโซเชียลมีเดียที่นักเรียนใช้อยู่นะครับบอกเพื่อนให้นักเรียนให้รู้จะได้มีคนมาดู YouTube ของครูเยอะๆนะครับYouTube ของครูจะได้อะไรล่ะมีคนติดตามเยอะๆนะครับอย่าลืมบอกเพื่อนๆด้วยนะครับเราจะมาเริ่มเมกะโกของม .4 ด้วยกันนะครับเราจะมาดูเมกะโกของม .4 นะครับเมกะโก4 Unit 1 Big Change นะครับมาดูเนื้อหาข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ Listen and discuss ครับ 1. Listen and discuss. The world is constantly going through changes. Look at some important events that have changed the world and affected the lives of many people in modern times. The space race. The Russians launched the world's first artificial satellite, Sputnik 1, on October 4, 1957. Next, Sputnik 2, carrying a dog called Laika, went up into space on November 3rd. The Americans launched Explorer 1 on January 31, 1958. The Americans won the race to land on the moon more than 10 years later with Apollo 11 on July 20, 1969. This is one small step for a man, one giant leap for mankind, said astronaut Neil Armstrong, the first person to walk on the moon. Space exploration has continued since then and has brought new discoveries in many different areas of science. The fall of the Berlin Wall. On November 9, 1989, the East German government allowed its citizens to visit West Berlin. In celebration, crowds of East and West Germans climbed onto and crossed the wall that separated the two parts of the city of Berlin. Over the next few weeks, the people knocked the wall down. The fall of the Berlin Wall will always be remembered as a symbol of the end of the Cold War between the East and the West. เป็นเรื่องราวของการแข่งขันทางอวกาศกับการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินนะครับ The European Union. The European Union was formally established with the Maastricht Treaty on November 1st, 1993. However, January 1st, 2002 is a day that many people remember. It wasn't just the start of another new year. It was also the start of a new era for the 304 million people living in 12 European countries. On that day, the euro became the official currency of their countries. The European Union currently has 27 member states, and new members are expected to join. Citizens of member countries can travel freely, live, study, and work in any of the member countries. The Communications Revolution. The first communications satellite, called Telstar,
was launched from Cape Canaveral on July 10, 1962. This marked the start of rapid transmission of TV signals over wide areas. What we take for granted today, satellite television, cellular telephones, wireless and high-speed internet connections, and so forth, were part of science fiction only 40 years ago. Teenagers today are the first real citizens of the digital world. Unlike their parents, they have grown up in a world in which electronic delivery of information and entertainment is natural and more accepted than conventional forms like the newspaper, tape, or film. นี่เป็นการรวมของ EU นะครับอันล่างนี้เป็นการปฏิวัติของการสื่อสารโดยใช้ดาวเทียมนะครับเป็นการเข้าสู่ยุคดิจิตอลนะครับ Global issue ครับ Mark the global issue that you think affect us that the most ที่มีผลต่อกันมากๆนะครับ Discuss your choice เนี่ยเอามารวมกันนะครับลองคิดดูนะครับลองมาคุยกัน Global warming นะครับเป็นหัวเรื่องนะครับอันนี้เป็นหัวเรื่องที่ให้ลองคุยกันนะครับมีเยอะเรื่องนะครับคำศัพท์ match the word with the meaning ครับดูกับความหมายนะครับตัดกับความหมายไม่ยากครับ true หรือ false จากเนื้อเรื่องนะครับเหมือนไหมครับถามและตอบคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ครับ 2. Pair work. When did the Russians launch the first satellite? It was launched in 1957. What has changed as a result of the European Union? Citizens from the member countries can travel freely and work in member countries. ของเราก็ต่อไปก็คงประเทศอาเซียนเนี่ยแหละครับก็ไปทำมาหากินที่ประเทศไหนก็ได้นะครับความหมายก็คือเป็นการรวมประเทศให้เป็นเขตที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ EU ครับไวยากรณ์ครับ simple present tense ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปกตินะครับเป็นเรื่องราวที่เป็นจริงตลอดเวลานะครับประธานบวก verb ช่อง1นะครับประธานบวก verb ช่อง1ประธานเอกภพหรือที่3 verb เติม s นะฮะแบบนี้นะครับเป็น y เป็น I เติม es อะไรอย่างนั้นนั่นเลยคงพอได้นะครับ present simple กับ present progressive ครับ present simple ก็อย่างที่พูดเมื่อกี้นี้ส่วน present progressive ก็กำลังกระทำอยู่นะครับประธานบวก is หรือ am หรือ are ตามด้วย verb เติม ing นะครับกำลังเกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติใช้ verb ช่อง1ครับเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ใช้ present con นะครับ present progressive นะครับมีกริยาบางตัวไม่ใช้ใน present progressive นะครับเป็นดูนะครับเขาบอก believe forget hear know พวกนี้ไม่ใช้ present progressive นะครับใช้ present simple ธรรมดานะครับ believe forget hear know like love เกี่ยวกับความรู้สึกทั้งหมดนะครับ need prefer remember see understand want นะครับกริยาพวกนี้ใช้ present simple เฉยๆนะครับต่อนะครับ simple past ก็คือ verb ช่อง2นะครับประธาน verb ช่อง2ครับช่อง2ก็เติม ed เปลี่ยนรูปอะไรอย่างนั้นนะครับส่วน present perfect ก็ประธานบวก have หรือ has บวก verb ช่อง3นะครับอันนี้ present perfect นะครับช่อง2 past simple ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับส่วน present perfect ก็เป็นเหตุการณ์ซึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งสิ้นสุดลงนะครับ present perfect นี่อาจจะใช้ since ใช้ for นะครับ since ก็บอกจุดเริ่มต้นของเวลาที่ได้กระทำเหตุการณ์นั้น for บอกจำนวนเวลานะครับนี่ลองเติมดูนะครับ simple present หรือ present progressive ก็ระวังเรื่องกริยาที่เป็นอยู่ในชุดที่ไม่ใช้ ing ด้วยนะครับไม่ใช่ progressive ใช้ simple เฉยๆนะครับ
ยังไงครับเหมือนไหมครับนั่นเลยครับเมื่อนักเรียนทำมาก่อนนะครับนักเรียนทำมาก่อนแล้วนักเรียนก็มาตรวจเช็คที่หลังนะครับเพื่อเป็นการใช้ YouTube ชุดนี้อย่างถูกต้องนะครับ Gmail ครับการเขียนเมลครับต่อนะครับถ้าเป็นแบบฝึกหัดแบบนี้ครูจะมีจุดที่นักเรียนสามารถจะหยุดเพื่อตรวจเช็คได้นะครับถ้าเปิดไปเช็คไปนักเรียนจะเช็คไม่ทันนะครับต้องหยุดเพื่อดูนะครับหยุด YouTube เพื่อตรวจเช็คของนักเรียนนะครับอันนี้คำตอบแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับดูข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อนของเรานะครับเสร็จแล้วก็เอามาบอกคุยกับเพื่อนในห้องครับTrue หรือ false ครับลองฟังดูนะครับ 5. Listening. Listen to the information about immigrants in the past. Answer true or false. For centuries, people have made major changes in their lives. Many have moved to other countries in search of new lives. One of the great periods of immigration was between 1880 and 1920. At that time, 23 million immigrants arrived in the United States. Most of them came from poor towns and villages in Southern and Eastern Europe. They had one thing in common. They believed that in the United States, life was going to be better for them. It was the land of freedom and prosperity. Most of these immigrants were able to get just enough money to pay for the trip across the ocean by boat. Many arrived without any money to their names. Often the father of a family came first and found work. Then he sent for his wife and children. The trip across the ocean for poor immigrants was terrible. Men, women, and children stayed in crowded and smelly compartments, deep down in the hold of the ship. They had no showers, and there were no dining rooms for them. They went up on deck to get food from huge pots. This was the price they had to pay to get to the New World. On their arrival in the United States, they saw the Statue of Liberty in New York Harbor. But they weren't free to enter America right away. When immigrants landed in New York, ferry boats took them to Ellis Island, where immigration officers questioned the new arrivals and doctors examined them. Those who failed the medical exam had to go back to their native countries. Sometimes if a child was ill, the entire family had to return. Ellis Island became known as Heartbreak Island among immigrants. เหมือนไหมครับที่นักเรียนฟังแล้วแต่แล้วนักเรียนทำมาครับ 6. Pronunciation. In English, speakers stress or emphasize words that they think are important. These are usually content words like nouns, verbs, and adjectives. Listen and note the stress. Then practice. My mother was born in Hawaii. Where did you grow up? Ken is going to college in California. Have you ever visited Europe? ตอบคำถามเกี่ยวกับเรานะครับบทสนทนาครับ 8. Conversation. Tell me about yourself. I was born here in Berlin, but my family is from Leipzig, in what was East Germany. They moved over to the West soon after the German reunification. How about you? I'm from Brazil,
but my grandparents were from Germany. In fact, they were from Berlin. So I guess you still have family here. I'm afraid we lost touch with our relatives. And how long have you been here? I've been here for almost 3 years. You see, I have dual nationality, Brazilian and German. I have a German passport because of my grandparents, so I can work legally in this country. By the way, what do you do? I'm a biologist. I do research in a lab for a pharmaceutical company. Do you miss Brazil? Quite a bit, but I've got a good job. I've made lots of friends. I fit in okay. I'm happy here. คุยกันนะครับนี่ตอบคำถามนะครับนี่คำตอบครับ ตัวอย่างคำตอบนะครับคำตอบบางทีอาจจะไม่เหมือนกันนะครับนักเรียนต้องหยุดแล้วเช็คดูนะครับคล้ายๆก็ถูกแล้วนะครับนี่ลองคุยกันนะครับถึงข้อมูลนะครับ reading ครับ do you know story about people who fell asleep or into a coma and woke up years later เคยเห็นที่คนเป็นโคม่าไปหลายปีแล้วเสร็จแล้วมาตื่นขึ้นไหม Rip Van Winkle ครับตื่นมาอีกยุคนึงนะครับงงไปหมดนะครับ 9. Reading. The Polish Rip Van Winkle. Rip Van Winkle was a character in a short story by the American writer Washington Irving. In the story, Rip lived in a little town in the Hudson Valley in New York in the 1770s, around the time of the American Revolution. Rip went out hunting one day, took a nap under a tree, and fell asleep. He woke up 20 years later to find himself a citizen of a brand new country, the United States of America. Similarly, in the movie Goodbye Lenin, Catherine Sass, an East German woman who dedicated her life to the perpetuation of Communist Party ideology, slips into a coma just before the fall of the Berlin Wall. When she wakes up 8 months later, she is a member of a capitalist society. While she has been asleep, governments have tumbled, barriers have fallen, and a whole new tide of Western goods and values has come flooding eastward to an eagerly awaiting public. Her loving son, Alex, fears that the shock of finding such a radically changed world will lead to a heart attack. So he prepares an elaborate plan to protect her from the truth and to make her believe that the world she lives in now is the same as it used to be. However, the story of Polish railway worker Jan Grzebski, 65, is not from a work of fiction, but is a real-life one. Grzebski went into a coma after he was hit by a train in 1988. He woke up 19 years later in April 2007 into a world that had transformed itself from a communist regime where food lines were common to a world of Big Macs and cell phones. When I went into a coma, there was only tea and vinegar in the shops. Meat was rationed, and there were long lines of cars at gas stations. Now, there are so many goods in the shops it makes my head spin. What amazes me today is that all these people walk around with their cell phones and never stop complaining. I have nothing to complain about, said Grzebski. At the time of the accident, Grzebski's doctors didn't give him long to live, but they were wrong. He survived thanks to the devoted care of his wife, Gertruda. She refused to believe the doctors and moved her husband's body every hour to prevent bed sores.
It was Gertruda that saved me, and I'll never forget it, said Grzebski. Now he's getting to know his family, which has grown considerably since his accident. His 4 children are all married and have provided him with 11 grandchildren. คนนี้โคม่านานเลยนะครับ19 ปีนะครับ After reading ครับทำแล้วลองเช็คนะครับยังไงครับถูกหมดไหมครับให้อธิบายคำต่อไปนี้เป็นภาษาของเรานะครับข้อ B ข้อ C What do the 3 story in the reading have in common How are they different ทั้ง3เรื่องเป็นยังไงบ้างครับต่างกันยังไงนะครับส่วน discussion เนี่ยเป็นการพูดคุยกันนะครับนักเรียนเคยเห็นเรื่องราวแบบนี้บ้างไหมครับลองคุยกันดูครับ Writing ครับ Write about the major change that have happened in your country มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆในประเทศเรานะครับเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับโปรเจกต์ครับหาคนซึ่ง have moved to another country ย้ายไปอยู่ประเทศอื่นนะครับหรือว่ามาจากประเทศอื่นที่มาอาศัยอยู่ที่ของเราครับเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวของเขานะครับโอเคครับยูนิตนี้ยูนิต1นะครับ Big Change ก็มีเท่านี้ครับเป็นไงบ้างครับนักเรียน YouTube ในยูนิตนี้ของนักเรียนนะครับหวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับการเรียนของนักเรียนบ้างในการสรุปหรือในการเตรียมตัวเพื่อเรียนนะครับหรือถ้าเกิดว่ามีการติดในการทำแบบฝึกหัดหรือว่าเอามาตรวจแบบฝึกหัดก็ยังมีประโยชน์ได้นะครับนักเรียนอย่าลืมบอกเพื่อนๆด้วยนะครับว่ามีการทำ YouTube ชุดนี้เกิดขึ้นนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้เรียนได้อย่างมีความสุขเหมือนนักเรียนนะครับนั่นเลยครับอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามกด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบด้วยว่ามีการทำ YouTube ชุดนี้นะครับหวังว่านักเรียนจะเรียนได้อย่างมีความสุขเจอกันใหม่ยูนิตหน้าครับสวัสดีครับ